Austatud vallavanem, direktor ja 12. B-klassi klassijuhataja. Lugupeetud lapsevanemad ning tänase päeva kõige tähtsamad, kallid lõpetajad. Kätte on jõudnud hetk, kui astute sirge seljaga vastu võtma oma lõputunnistust. Olete koolidel sammunud juba 12 aastat, kuid iga asi saab ükskord otsa. Me ei tea veel, mis teid ees ootab, kuid üks tähtis etapp elust on jällegi läbitud ja ees ootab uus ja tundmatu maailm. Uskuge endasse, unistage suurelt ja leidke see oma ja õige tee, millele edasi astuda. Põltsamaa Ühisgümnaasiumi 12. B-klassi lõpuaktust alustame Eesti Vabariigi hümniga. Palume hümni esitamiseks püsti tõusta. Me oleme tulnud ja olnud. Me läheme taas. Just nagu mälestus olnust, me jäljed on maas. Need jäljed on sõnas ja pildis ja asjade sees. Need jäljed on õhus ja mullas, kus kulgeb me tee. Need jäljed on lõhnas ja värvis ja helides kumiseb see. Teil esineb vokaalansambel Hille Martini juhendamisel. Mälestus jääb. Muusika Mikk Targo, sõnad Ove Petersel, klaveril Hille Martin, saksofonil Andres Heiskonen. Thank you.
Sõna saab Põltsa Müüsgümnaasiumi direktor Aimar Arula. Head lõpetajad, austatud vanemad, härra vallavanem, kallid kolleegid, sõbrad, sugulased ja tuttavad. Põltsamaa Ühisgümnaasium on jõudnud sinnamaani, et taaskord lõpetab üks abituuriumi lend. Aga tegelikult ei ole see lend lihtsalt lend. Põltsamaa Ühisgümnaasiumi lõpetab tänavu 100. Gümnaasiumi lend. Kui me õppeaasta alguses mõtlesime koos, kuidas teha selle lennu lõpetamist väga eriliseks, siis õnneks või kahjuks eriolukord teebki selle lõpetamise väga eriliseks ja mida meenutatakse ka võib-olla 100 aasta pärast. Kõik 3 abituuriumi klassi sel aastal saavad lõpetada õnneks küll aga koos oma klassikaaslaste ja vanematega, aga ainult niimoodi. Ma arvan, et me peame olema selle lõpetamise formaadi üle tegelikult samas väga-väga rõõmsad. Head lõpetajad, 3 pikka aastat on möödunud linnutiivul. Täna siin ja mõne hetke pärast ulatatakse teile kätte gümnaasiumi lõputunnistus. Te olete selleks näinud palju vaeva, õppinud ja täna väljateenitud töö saab oma palga. Albert Einstein on öelnud nii. Haridus on see, mis pärast koolis õpitu unustamist alles jääb. Ma loodan, et teile jääb alles väga-väga palju. See, millised on teie hinded sellel gümnaasiumi lõputunnistusel, seda vaadatakse ehk paaril korral. Aga see, millised olete te ise, millised väärtused on teil, kui toredad ja südamlikud inimesed te olete, seda näevad teised iga päev. Ka see jääb meelde. Teie klassi võib iseloomustada kui väga ühtehoidvat ja meeskonnatööd arvestavat klassi. Ja klassijuhataja sõnul on tal alati olnud tugi teie näol olemas. Kui meie kooliga 9 eesmärgiks on olnud alati see, et me peame teid ette valmistama selleks muutuvaks ja keeruliseks maailmaks, siis need 3 viimast kuud arvatavasti on teile õpetanud rohkem kui võib-olla eelnevad 2,5 aastat. Te olite distantsõppel, te pidite oma aega ise planeerima, te arvatavasti saite aru, et te õpite ise enda jaoks. Ja kui nüüd rääkida sellest, mida tähendab kaugtöö, mida tähendab kodukontor või kui tähtis on tegelikult korraliku interneti ja digivahendite olemasolu kodus, see on kõigile päevselge. Head lapsevanemad, nii nagu teiegi, nii ka arvatavasti meie siin kooliperes tunneme, et üks tükikene südant istub nüüd siin teie kahe vahel. Ma ei tea miks, aga alati kui gümnaasiumi lend koolist ära läheb, on kuidagi natukene kahju ja mingi klimp tõuseb kurku. Arvatavasti sellepärast, et just nüüd, kui neist on saanud nii toredad, tublid ja targad noored inimesed, jätavad nad meie kooliga hüvasti. Ja meil on tegelikult sellest ääretult kahju. Aga samas, saades aru, et me peame laskma neil minna, teeme siis koos nii, et anname neile nõu ja aitame neil otsustada, kuhu, kuidas ja mis moodi edasi. Head kolleegid,
Täna saan ma teile ainult lehvitada ja lehvitada läbi videokanali. Viimased 3 kuud on meile õpetajatele õpetanud väga palju ja distantsõppel õpetamine on omamoodi kogemus. Kas see on ka uus normaalsus, ei oska öelda, aga tuleviku suhtes on meil väga palju kõrva taha panna ja muuta ka oma õppemeetodeid. Ma tänan kõiki aineõpetajaid selle suure ja tänuväärse töö eest, tänu millele need õpilased siin on targad ja tublid. Ja eriline tänu kindlasti klassijuhatajale, kes viimased 3 aastat on tundnud muret kui teie teine ema. Ja lõpetuseks annaks siis kaasa teile ka 3 soovi omalt poolt. Esimene, leidke siis, head õpilased, see oma tee, oma valdkond, oma teema, millega te tahate edasi tegelda ja millest te olete ka edukamad kui teised. Teid edukuseni on tuhandeid, leidke see oma ülesse. Teine soov, kus iganestega ei oleks, hoidke siis kõrgel Põltsama ühisgümnaasiumi kooli au. Ja 3. Kui vahel aega jääb, tulge taas kooli, tulge rääkige, kuidas teil läheb. Ja kui muidu aega ei ole, siis teate, et iga 5 aasta tagant on suur vilistlaste pidu. Veelkord soovin teile kõigile õnne, ilusat suvepuhkust ja kui te 1. Septembril järgmisesse haridusasutusse lähete, siis loodatavasti saate oma õpetajaga olla juba kontaktis. Aitäh teile! Ja sõna tervituseks saab Põltsama vallavanem härra Andres Vään. Austatud gümnaasiumi lõpetajad, tänased päevakangelased, direktor ja klassijuhataja, 1. klassijuhataja ja ka vahepealsed klassijuhatajad, kõik õpetajad ja lapsevanemad. Mul on Põltsama vallavolikogu ja vallavalitsuse nimel meeldiv võimalus teid tänase tähtsa päeva puhul õnnitleda. Te saate kätte oma 2. riikliku dokumendi, mille te olete ise oma tööga välja teeninud. Panete selle uhkelt põhikoolitunnistuse peale ja sinna saate pärast siis järgmise astme tunnistuse uuesti peale panna. Arnold Rüütel, meie president, ütles kunagi sellise lause, et kaasaegne ühiskond on see, kus inimesed liiguvad hulga kaupa ja suurel kiirusel. Algul mõeldi, et eakas inimene ajab natuke lihtsalt juttu, aga kui järelde mõeldi, siis saadi aru, et kuidagi lühemalt ja selgemalt seda ühiskonda praegust ise loomustada ei saagi. Need, kes tegid aasta varem, lõpetasid siin selle kooli ja pidid tegema otsuseid, elasid hoopis teissuguses taustsüsteemis kui teie praegu. Ei ole enam iseenesest mõistetav see, et võib liikuda, kuhu tahetakse, kui paljukesi tahetakse. Ei ole iseenesest mõistetav ka paljukiidetud küberneetika. Ei ole iseenesest mõistetav meie vabadus ja iseseisvus. Ei ole enam iseenesest mõistetavad meie suured rahvapeod ja enam ei too lauale leiba iga amet, mis seni tõi, vaid selline olukord selgitas välja. Ja võib-olla teil on selles suhtes parem otsuseid teha. Te näete, millised erialasid ja ameteid tegelikult ühiskond vajab igal ajal. Kui te täna siit majast ära lähete, saate te kaasa mõned sõbrad, kes jäävad teie kõrval alati, aga mõnda ei näe te enam võib-olla pikki aastaid või üldse mitte. Ma arvan, see on iga lennuga nii ja küllap on teie seas ka neid, kes teatud aastate jooksul oskavad teid kuskil millegagi üllatada. Ja ma soovin teile edu, noored, targad ja ilusad ja veelkord õnne.
Kallid lõpetajad, teile on tulnud tervitus Kaitseliidu küberkaitseüksuse pealikult Andrus Padarilt. Lugupeetud noored. Täna on Eestimaal ilus hommik. Idasaares punetamas päike, aga lääne pool kõmistab pikne. Teiegi elukaarel on täna omamoodi hommik. Olete läbi käinud pika tee, et tiibadele lennusulet kasvatada ja nüüd on aeg nuuskida uusi tuuli, valides üha iseseisvamana endale õiget teekonda. Kooliaastatel pidite õppima asju, mis olid küll huvitavad ja tarvilikud, aga mõned kindlasti ka vaevarohked ja töötud. Osa teisse selguse, et valitud õppesuund ei olegi see valdkond, millega tahaks tegeleda terve elu. Osad aga just vastupidi. Saite kindlust juurde, kus ja kuidas oma edasisi õpinguid jätkata. Mõlemad vastused, kus juures on head ja õiged. Pidad ametit, mis on küll tulus, aga pole ei meele ega südame järgi, on halb. Kurnab nii keha kui ka vaimu. Noormeestel on peatselt tarvis täita veel üks kohustus. Õppida ajateenistuse läbi kaitsma oma vabadust ja Eesti riiki. Ka see on võimalus õppida midagi uut ja teha oma valikuid. Pärast läbitud katsumusi võite olla isegi üllatunud, et milleks te tegelikult seal veel suutelised olite. Iga küber õppesuuna lõpetanud on kindlasti oodatud teenima kaitseväe küber. Saate proovida oma hambaid kasutajatoe, tarkvara arenduse ja sidesüsteemide arendamise alal. Ning lisaks relvakandmisele anda riigile oma tehniline taip ja mõistus. Öeldakse, et 10 aastat on see aeg, mis kulub, et õpipoisis saaks meister, professionaal omal alal. Ja kui tervist ja õnne on piisavalt, siis on iga ühel teist oma elujooksu võimalud saavutada meistriklass vähemalt 3 erineval alal. Soovin teile edu ja julgust proovida, mida elus ette võtta annab. Soovin õnnelike ja tarku valikuid. Oma enese maailma ehitab, kus lisaks minapildile on ruumi ka kamraadidele, perele ja kindlasti ka lastele. Teile esineb Põltsama muusikakooli saksofoni ansambel Urmas Mägi juhendamisel. Koosseisus Artur Lauri Lojander, Gert Paju, Karl Hendrik Kahn, Andres Heiskonen ja Märt Ääremaa. Kuulete inglise rahvalaulu Danny Boy. Thank you.
Nii, alustame siis selle kõige pidulikuma protseduuriga, aga istusin siin kõrval ja vaatan teid ja kuidagi nukrad olete. Pidulik üritus, rõõmu ja õnne peaks palju olema. Ma saan muidugi aru, et sellisest turvalisest koolist läheb teie laps ära, aga ma arvan, et ta saab edaspidi ka ikkagi hakkama. Tunnistuste kätteandmisel on meil olnud ikka üks pisike traditsioon. Me oleme võtnud ühe väikese aja selleks, et igat õpilast ka iseloomustada mõningate lausetega, mis on kokku pandud klassikaaslaste, klassijuhataja ja koolipere poolt. Nii et tõesti, kord on selline, kui on õpilase nimi, ta tuleb siia ette. Sellel ajal loetakse ette siis tunnuslaused, pärast mina saan ette lugeda kõik tänukirjad ja kiituskirjad ja alles siis teeme ühe suure ja korraliku aplausi. Jäi meelde. Kõigile vist ei jäänud, aga loodame, et saame hakkama. Ja abiliseks on mul klassijuhataja Anu. Jan-Erik. Gümnaasiumi lõputunnistuse saab Jan-Erik. Jan-Erik on suurepärane sõber ja väga muhe inimene. Ta ei räägi palju, aga kui ta midagi ütleb, on see alati puhas kuld. Jan-Erik tahab alati öelda 1000 asja, aga arva ütleb 1050 sõna. Jan-Erik on rahulik, vaikne, tark ja nutikas. Albert Einstein, volüüm 2. Jan-Erik saab hõbemedali, kooli aukirja hea õppimise eest, aine kiituskirja füüsikas, tänukirjad kooli eduka esindamise eest piirkondlikul füüsikaolimpiaadil ning maakondlikul emakeeleolimpiaadil, mikrotiki sertifikaadi, siin on hõbemedal ja medalistidele tavaliselt kingime pisikese koopia meie maskotist, hea tuju loojast. Aplaus! Koolipere tänab tavaliselt ka medalistide vanemaid ja mul on üle anda kooli tänukiri ja üks eriline klaas. See klaas on tavaliselt isale, sest esimest korda siit klaasist juues ja seda täites saab öelda salasoovi ja see salasoov täitub. Ja ma loodan, et see soov on alati seotud oma poja või tütrega. Koolipere tänab Jan-Eeriku vanemaid. Sest äkki emad soovivad midagi endale. Gümnaasiumi lõputunnistuse saab Juss Arus. Juss on hea semu. Samuti on just kõva käpp videomängudes. Lisaks on ta nii kõva jooksja, et kui ta tahaks oma kohustuste eest ära joosta, suudaks ta seda teha elu lõpuni. Õnneks on just ka kohusetundlik, seega võtab ta väljakutse tavasüli vastu. Ruubiku kuubiku mees ning kiire ja vastupidav nagu Usain Bolt. Tänukiri aktiivsele klassi esindajale spordivõistlustel. Lõputunnistuse saab Marten Kalder. Marten on rahulik, hooliv, muhe. Tegelikult sobib väga hästi juhiks, aga tihti talle seda teha ei meeldi. Ta tundub vaikne, aga ta ei ole seda. Marten on nii pikk, aga alati istub esimeses pingis. Ning kui tema taha istuda, võid kindel olla, et nägema sa ei hakka tahvlit mitte midagi. Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Mihkel Kuusk. Mihkel on nii seltskondlik inimene,
et varsti võib tema järgi nimetada lausa maakonna. Mihkliga ei hakka kunagi igav. Seda teavad nii Mihkli sõbrad kui ka piigad. Mihkel ise on väga nutikas, kuid vahel suudab ta oma libeda keelega muuta tavalise organiseeritud tunni tõeliseks. No teate isegi milleks. Mihkel on hea südamlik ja tema peale saab alati loota. Tänukiri aktiivsele klassi esindajale spordivõistlustel ja klassijuhataja rõõmsa meeleolu hoidmisel. Aitäh kaaslaste, õpetajate ja loomulikult ise enda akadeemilise ja sportliku motiveerimise eest ja Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Markus Liba. Markus on see sõber, kes naerab alati sõbra nalja peale, isegi kui nali polnud hea. Markusel on ka küberisoont, mis tõttu saab temast tulevikust arvatavasti küberspetsialist. Lisaks on ta õigluse nõudja. Tihti on ta vait, aga kui ütleb, siis ütleb hästi. Mikrotiki sertifikaat. Ma saan aru, et vanemad saavad kõik küsida, mis see Mikrotiki sertifikaat on ja õpilased oskavad kõik vastata. Gümnaasiumi lõputunnistuse saab Kaidi Liiders. Kaidi on vahva ja tema tegemistest kuuleb, sest ta ei tee saladust pidudest ja kogemustest, mida kogeb. Samuti on Kaidi sõbralik ja temalt saab alati selliseid materjale, mis enda vihikusse pole millegi pärast teed leidnud. Ta kirjutab kõik üles, siis on teistel pärast hea konspekte küsida. Tundus, et tal oli alati õpitud. Lõputunnistuse saab Kaisa Lustus. Kaisa on väga aktiivne ja peale hakkav tüdruk. Ta on hea organisaator ja võtab kõik klassi asjaimised hea meelega enda kanda. Kui klassis leiab aset mingi probleem, on Kaisa alati see õpilane, kes hakkab probleemi lahkama. Ta on väga sotsiaalne ja tal on ka suurepärane huumorimeel. Ta on tasakaalukas, avardab oma arvamust avalikult ja ei karda, mida talle vastu öeldakse. Oma klassivanema ametit on ta auga hoidnud ja täitnud. Kõik kuulasid teda, kui tal midagi öelda oli. Tänukiri tublile klassivanemale, Playbacki edukate etteastate organiseerimise eest ja Mikrotiki sertifikaat. Huvitav on saali vaadata, et kui oma lapse iseloomustust ette loetakse, siis vanematel on silmad hästi peeniksed ja kõrvad on suured. Ja teised kõik naeratavad. Gümnaasiumi lõputunnistuse saab Grete Maiste. Grete on tõeline sära rõõmu, sest tema kasvab pidevalt nalja. Grete ei võta elu liiga tõsiselt, kui sealt välja jätta playback ja spordiüritused. Nendes on Grete väga võitlusimuline ning piigutab viimase hetkeni. Kui Grete saaks oma elus viia täide kolm soovi, siis need oleksid järgnevad. Esiteks, erakontsert Terminaatorilt. Teiseks, saada medõeks. Ning kolmandaks, panna sõpradega möllu kuni oma viimaste eluaastateni. Lisaks on ta Kaisa parim sõber ja klassivanema parim abiline. Tänukiri tublile klassivanema abilisele ning aktiivsele klassi esindajale spordivõistlustel ja Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Eerik Miksaar. Eerik. Ta on meie klassi fotograaf. Tema tööd on nii ilusad ja hetked alati hästi valitud. Eriti meeldib talle pildistada autosid. Ta on muhe sell. Ta on rõõmsameelse ja positiivse ellusuhtumisega inimene. Ning ta sõidab küll mersuga, aga sõidaks pemmiga, kui see oleks võimalik.
ja Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Kertu Moorits. Kui Kertu elaks Tallinnas, oleks ta kindlasti suunamudija. Kui Kertu saab mõne oma hea sõbraga kokku, teab seda kogu linn, sest Kertu naer on võrreldav ooperilauljate häälevõimsusega. Ta on terav kui pliiats. Aga asjad jäävad tihti viitsimise taha kinni. Ja ikkagi, Kertu naeru tunneb ära ka kooli teisest otsast. Ja Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Andre Ojasoon. Tagampingi paar, Andre ja Raiko, võtavad kooli väga leebelt ning teavad alati täpselt, kuidas on võimalik vähese pingutusega asjad ära teha. Andre on sümpaatne inimene, kes leiab endale alati sõpru. Ta on väga rõõmsameelne. Aga Andre on mees, kelle autot sõidavad õhust ja armastusest, hoolimata kütusepamba tunnetest. Ja Mikrotiki sertifikaat. Mina teen seina peale esimese risti, kui Andre ja Raiko kunagi ka nukrad on. Gümnaasiumi lõputunnistuse saab Ranel Tanis Olev. Ranel on alati omas mõtteis. Rannu ehk Rantsel, kellel on vahest veidrad naljad, aga muidu äge vennike, kelle juurde saab vabatunni ajal jalgu sirutama minna. Ta väike mees, kuigi ehk mitte enam nii väike, ja kes võtab kõike naljaga ning kes olvu peaaegu mitte kunagi. Ja Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Maria Paimla. Maria on kift ning tema juba märkamatuks ei jää. Maria on põleva iseloomuga ja aktiivne, rõõmsameelne ja sõbralik neiu, kellel on alati midagi öelda. Ta on väga aus ja otsekohene. Tal on süda õigel kohal ja ning omasid ta hoiab. Lõputunnistuse saab Andero Pall. Ander on väga julge ja proovib teisi alati lõbustada. Kui Sirjel ehk huvijuhil on vaja näitlejaid, siis Ander on esimene, kes on nõus. Ta osales kõigis projektides. Ander on tubli noormees, keda saab usaldada. Ta on väga sportlik ning temaga saab pidevalt nalja. Rahumeelne mees. Tänukiri aktiivse osalemise eest klassivälises töös ja kooli näiteringis. Lõputunnistuse saab Raiko Pikver. Raiko on meie klassi järjekordne pemmivend. Ta mõistab väga hästi nalja. Kui Raiko on tagapingis, on klassi ees kuri õpetaja, sest ta on klassi kõige jutukam tegelane. Ta on ärimees, ta on tore, ta on siiras. Raiko on see mees, kellega koos saab alati huumoring ning temaga juba igav ei hakka. Ja Mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Helar Pullisaar. Helar on väga hea inseneritaibuga ja loogilise mõtlemisega. Raskete probleemide ja küsimuste üle mõtleb alati süvitsi. Kaitsevägi on väga hingelähedane. Helar on meie klassi kõige siiram poiss. Suved veedab Helar tavaliselt Saaremaal, sestap on Helarile sõbrad, hoopis sõbrad. Ta on nutikas ja iseseisev, üks õige eestlane. Tänukiri aktiivsele klassi esindajale spordivõistlustel ja Mikrotiki sertifikaat.
Lõputunnistuse saab Kai Pähkel. Meie klassi nimi võikski lihtsalt olla Kai ja teised. Kai on meie klassi au ja uhkus, maailmameister sumos. Olgugi saavutused ülimalt uhked, jääb teise tagasihoidlikuks. Ta on oma ala proff. Ta pakub alati abi, kui oskab. Ta on sõbralik ja särasilmne ning saab kõigiga hästi läbi. Tänukiri edukate sportlike saavutuste eest sumos ja mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Kaur Saar. Kaur on tugev patrioot ning arutleb sõpradega tihti poliitika üle. Kaur on tohutult lojaalne sõber ning ei hülga kunagi oma sõpru. Ta on inimene, kellega ei tasu vaielda, sest lõpuks teab ta ikkagi sinust rohkem. Kaitsevägi on tema siht. Ta on meie klassis ajaloos kõige targem poiss. Ja lisaks toob Kaur tänavu maakonnast, Kadriorust maakonda, meie võidu tule. Aine kiituskiri inglise keeles, tänukiri aktiivse osalemise eest klassivälises töös ja koolinäiteringis ja mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Siim Hendrik Saar. Siim oskab seada kindlaid eesmärki ja teab, mida nende saavutamiseks teha on vaja. Ta ei lase segavatel faktoritel ennast teelt kõrvale juhtida. Ta on mitmend lasandil mõtleja ja väga tegus. Ta on meie klassi muusik ja nutikas ning üldse üks targemaid poisse. Tema osaleb järgmisena Eesti otsib superstaari saates ning kunagi vallutab ta suuri lavasid väga suure publikuga. Kooli tänukiri hea õppimise eest. Aine kiituskiri inglise keeles ja muusikas, tänukiri aktiivse osalemise eest klassivälises töös, laulukooris, segaansamblis, bändis ja koolinäiteringis ning mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Mark Samoilov. Mark on väga laia silmaringiga. IQ 200. Ta võiks olla kuldmedalist meil. Ta on IT-mees, kes mõistab õnneks ka nalja. Markil on suurepärane inglise keele oskus ning seda on näidanud ka erinevad olümpiaadid. Samas on ta jällegi tagasihoidlik ja vaikne, igati arukas. Huumorimeel on ta suurepärane ja ta tundub vaikne, aga ta tegelikult ei ole seda üldse. Meie klassi teine geenius. Aine kiituskiri inglise keeles ja mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Meelika Tamm. Diskgolfar. Pole päeva, mil ta ei räägi ja ei või mõtle diskgolfist. Samas Meelika aitab alati, kui temalt abi küsida, kui just kell pole 9 õhtul. Peale seda ta pole suuresti aldis aitama, kui just päris seda käes ei oleks. Meelikal meeldib kunst, talle meeldib raamatuid lugeda. Samas on ta neiu, kellel on alati iga teema kohta vastuväiteid esitada. Ta ei karda lava, ta on esineja. Häkker Meeli. Tänukiri aktiivse osalemise eest klassivälises töös ja koolinäiteringis. Aitäh, et oled sõbralik ja abivalmis ning alati nõus igas tegevuses kaasa lööma ja mikrotiki sertifikaat. Lõputunnistuse saab Reljo Vasar. Reljo on härrasmees. Ta on sõdur, ehk mees, kellele pakub riigikaitse huvi ning kes ka satsiga aega läheb teenima. Ta on ettevõtlik ning rõõmsameelne. Naljakas, kuid samas ka tagasihoidlik. Reljo on meie klassi järjekordne näitleja. Tänukiri aktiivse osalemise eest klassivälises töös kooli näiteringis ja mikrotiki sertifikaat.
Ja 12. B-klassi viimase gümnaasiumi lõputunnistuse, küll kooli tänukirja näol, annan ma üle klassijuhataja Anule. Ma ei karda lava, ma ei karda mikrofoni. Mul on klomp kurgus. Te olete üks kihvt punt. Mul ei olnud teiega kunagi igav. Te hoidsite pulsi kogu aeg kõrval viimaste päevadeni. Aga teiega oli lihtsalt kihvt. Mul on nii kahju, et see eri olukord, mis siin oli, et meil jäi päris palju asju tegemata, mis meil oli plaanis. Me pidasime plaani, et läheme kanuudega sõitma või niisama metsa kuhugi või midagi koos teeme. Ja muidugi, mis oli juba vist hakkas eelmisest aastast pihta, et meil on tegemata limusiini sõit. Mul on see meeles. Et mul on kahju, et te lähete ära. Aga mul on ääretult uhke, et te lähete ära. Ja lähete ära niimoodi, et te on käes lõputunnistus. Et te kuulesite sõna, et te jäta pooleli. Ja oli vahepeal raske. Aga kellel meist ei oleks, raskused ju selleks ongi, et me need ületame ja pärast sa oled uhke selle üle, mis sa saavutasid. Ma loodan, et te olete uhked ise enda üle. Ma tänan vanemaid, sest ma teadsin, et kõigil minu klassis on seljatagun olemas. Üks on see, mis mina olen koolis, aga teine on see, kui on olemas kodu, kus sa saad seda tuge. Ma ei pidanud seda väga palju pöörduma teie poole, sest see tuli niimoodi, et te saite vist ise hakkama, et teil on usalduslik suhe oma lastega. Et olge uhked selle üle. Ma tänan ka kooli, et ka nemad on mulle toeks olnud. Ja mulle sellise austava ülesande andnud, et olla klassijuhataja. Te olete mulle esimesed. Esimesed on alati need kõige esimesed. Ja mul on kiht, et see on just 100. Lend. Seda enam, et ma olen ka ise vilistlane ja ma tahan teid nii-öelda suure südamega vastu võtta vilistlaste perre. Ja me vilistlaste peol hakkame kindlasti kohtuma, kui me vahest ei näe niisama. Suur-suur aitäh teile, et olete siin ja te olete nii ilusad kõik. Palju õnne teile veel kord. Kallid lõpetajad, nüüd anname sõna teile. Teie ette astub Siim Hendrik Saar lauluga Sõbrad, mille muusika ja sõnade autor on Siim Hendrik ise. Tänusõnad lõpetaja poolt annab edasi Kaur Saar. Üks. Enne kui ma siis laulma hakkan, ma võib-olla räägin põgusalt, et ma hakkasin üldse seda sama laulu kirjutama kuskil 11. Klassi niimoodi poole peal. Ja noh, mõtlesin, et okei, tegelikult oleks päris huvitav, kui oleks gümnaasiumi lõpus mingisugune nii-öelda lühike laul, mis võib-olla kirjeldaks, kuidas meie elu siin gümnaasiumis on olnud. Noh, mina sain kirjutada peamiselt selles, kus minu elu on olnud. Aga huvitava kombel on niimoodi, et täna, kui on eelnevad kõned olnud, siis üpris mitmed asjad nagu klapivad. Et, jah.
Olen proovinud aru saada, miks ma nõnda käitun. Ainult tunnistan ja märkan, et mu soov ei täitu. Nii ma jäängi üksi koju tundma kurvastust. Pilt on taaskord terve nädal, absoluutselt must. Ma ütlen täna kohe ära, et kõik on nii ilus ja kena. Kõik on hästi riides, pole vaja palju teha. Olgem täna rõõmsad, kurvi päevi näeme veel. Küllab mitte koos, kuid iga üks oma enda teel. Siiski tasub vahel külastada vanad sõpra. Näiteks kooli, õpetajad või siis klassivenda. Nüüd vist elu algab, kuigi mõnel ammu käib. Mitut aastat peeneks lastud palju tele näib. Kui ma küsin, kas see päev nii tähtis on, see on sama tähtis kui see sama mikrofon. Tegelikult oleks saanud hakkama ka ju kümnita. Kuid siis ma oleks nagu patriootki sümneid ja arvused külalised. Me oleme tulnud täna siia, et viia oma tööviljad kuhugi kas või Riiga. Oh jah, just nii ja 20 aastat varsti siin me elanud. Mõni kolm, mõnes siia jääb vaid kolm. Igas maailma nurgas võiks ju elada. Ta mõtlesklenud, miks me klass on nagu huvuma ja tegelikult see on päris lihtne. Kui veidi mõelda, ma ei nõela, hoopis tükkis peenust tõdema, et igaüks ei peagi teadma kokku lahku kirjutamist jälle kaks. See on kõiges kaitsemehanism, põrumile peal, põrumine on just hea, jääku paite jooksu, kui tegite vea. Ma olen proovinud aru saada, miks ma nõnda käitu. Ainult tunnistan ja märkan, et mu soov ei täitu. Nii ma jäin üksi koju tundma kurvastust. Pilt on taaskord terve nädal absoluutselt must. Tunnistan, et üksinda ma hakkama ei saa. Aga 20 aastat varsti siin me elanud. Ma tahan väärtus hinnangud kui keldri laik. Mul proost poroos, ma olen nõus, sõpruses on peenis jõu. Vahel mõne tõus, vahel lihtsalt täitsa põud. Kuid mu sõbrad on mind välja aitanud, sellest august kuhu ise olen ennast kaevan. Täna jääb mul sõnades puudus, lakooniline ülbus, võt see on mu needu. 12 peesajas lend, enim lõpetajad, Anu silmis täna siin kõik, me oleme võitjad. Sõbrad. Kakskend aastat varsti siin me elanud. Mõni kolm, mõne siia jääb vaid kolm. Igas maailma nurgas võiks ju elada. Kallid klassikaaslased, lugupeetud klassijuhataja Anu ja austatud vanemad, on kätte jõudnud päev, mil istume kalliks saanud klassikaaslastega viimast korda koos ühiselt
Põltsamaa ühisgümnaasiumi aulas. Oleme väga eriline lend, juubelilend ja ka koroonahõnguline lend. Suurem osa meist on koos lutimenud ja püksi teinud, põlvi lõhki kukkunud ja puuotsa roninud. Õpetajatega vaielnud, vihastanud ja pead norgu lasknud. Aga ikkagi oleme medasi läinud ja siin me nüüd siis oleme. Sajas lend ja 12 B oma veidrustega. On koos rõõmustatud ja muidugi tülitsetud, kuid kõik probleemid oleme läbi positiivsuse ja sarnase huumori soone kaudu edukalt lahendanud. Tulevasel sügisel me enam harjumuspäraselt koos koolipinke ei nühi. Iga omamoodi seiklust ihkav hing alustab uut rada. Alles jäävad mälestused, mis kunagi tehtud ja mida nähtud. Eluvigadest me ju õpime ja lähtume. Kui midagi läheb valesti, siis võtame oma pagasi ja kolime kodulinna tagasi. Tublid ja sihikindlad õpetajad, täname teid, kes te olete meid õpetanud, suunanud ja kasvatanud. Olete meid ära kuulanud ja asja eest noominud. Just teie olete näinud meie eriarvamusi ja pidanud neid ka lahendama. Te teate, kuidas oskame lõbutseda ja kindlasti ka lollusi teha. Haremini olete te näinud meid viisakatena ja tehedamini hullu pööra naljakatena. Olete olnud meile lapsevanemateks sellel ajal, kui vanemad meid ei näe. Just teie, tänuväärsed õpetajad, kes te praegu otseülekannet kuulate, olete meile annud palju seda, mis on silmale nähtamatu. Aitäh, et te külvasite meisse tarkuse seemneid, milles kasvasid teadmised, millega uut eluetappi alustada ja pesast välja lennata. Kniks ja kraaps teile armsad, emad, isad, et panite meid 12 aastat tagasi ühe igavikuna näiva rongisõidu peale. Kelle iganes lapsevanem mind hetkel kuulab, siis loodan, et sa tunned enda lapse üle uhkust ning vaatad rõõmuga, kuidas me sellelt rongilt maha astume. Viimased 3 aastat olime just kui kiirrongil. Gaas oli pidevalt põhjas ning maha ei pudenenud mitte ükski hing. Anu, sa oled meie sõber, parimatest parim. Oled olnud meie päike, kuu ja tähed ka. Tahaks sind kõige eest emmata. Oled olnud meie jaoks alati ja igapäev. Tänu otsa laob iga õpilane oma käed. See kõik oli suure asja ilus algus. Anu, palume sind tänutäheks lavale, et sulle üle anda puu, mis meenutaks sulle meid veel palju aastaid. Kuna oled meid mitmeid aastal kätel kannud, siis kannab Raiko oma kätel meie ees selle puu sinu kohale. Aitäh klassiõele Kaisale, kes oli suureks abiks selle kõne koostamisel. Suures kooliaulas täna meie kokkuhoidev klass ütleb hüvasti ja tänan. Kohe-kohe saab teie elu üks periood läbi. Üks lugu saab lõpusignatuuri. See on kirjutatud siia, nende kooliseinte vahele. Ja elab edasi teie mõtetes ja mälestustes. Aeg sel rännakul ei peatu hetkeks. Ei ka rändaja peatuda saa. Elu kestvaks ja ilusaks retkeks. Süda valmis peab olema, et minna sellel enese valitud teel. Aktuse lõpetuseks kuulete solist Kertu Elis Killi esituses laulu Aastate kingitus, muusika Piret Laikre, sõnad Kairi Kroon, klaveril saadab Merle Nisu.
mida sa igatsed, maitsed või proovid, kes täna kannu sul jookseva. Soovime teile kaunist pidupäeva ja värviküllast suve. Palume lõpetajatel ja vanematel väljuda koolimaja peauksest. Trepil teeme ka klassipildi.